Felis tardi na un i tur. Danki ku un biaha mas boso ta huntu ku nos awe tardi, dia di sostenimentu di lista, awe 1 di febrüari 2025, kaminda nos tin ocho partido ta den kontienda pa haña un kantidat di 848 voto di sosten pa por partisipá na elekshon 2025. Na e momento aki nos tin un breve rekapitulashon pa boso di kiko ta e asistensia na e urnanan te na e momento aki, di kual nos por bisa ku nos a yega na 1669 hende ku a partisipá i ta a hasi uso di nan derecho di por sostené un urna òf un partido, despensa. I mi ta bisa a base riba esaki, te na 4'or di atardi, Kolegio San José tabatin 53, 53 hende a bin aserka, Annie Coenraad 50, ku Guilo School 79, Sentro di Bario Santa Maria 284 i Sint Antonius College, Sint Antonius School 137, Kolegio Santa Famia 170, Glorieux College 216, Glorieux College B, laga mi pone asina, 34, Schotborg School 175, Kolegio Iris Bruining 164, Maristella VSBO 286 i SDKK 21, ku ta suma e montante di 1669 i e total di 2440 persona ku a hasi uso di nan derecho pa por duna un sosten. Esaki ta loke ku nos tin te awor aki i ku ta mustra e indikashon i ainda nos tin te ku 8'or di anochi i mañan ainda nos tin for di 8'or di mainta te 8'or di anochi pa nos sostené nos partidonan ku ta den kontienda awor aki. Promé ku mi sigui ku algun otro partisipashon ku mi tin, mi ta duna palabra na promé lugá na señora Rutlin Hadoks di Kranshi, ku por duna nos tambe un update di kon ta bayendo na Kranshi den kuadro di sédula. Señora Rutlin. Bon tardi. Den promé briefing nos a indiká ku ya kaba Kranshi a habri riba djamars i djarason último, kaminda nos tabatin 305 sédula trahá i awe te ku 4'or nos tin un total di 224 persona ku a bini Kranshi pa por saka nan sédula, ku un total di 529 persona ku a bin saka nan sédula. Mi ta animá tur hende ku si bo no tin bo dokumento na òrdu, mas bien mas e sédula, si por pasa na Kranshi tambe, nos ta habrí te 7:30 di anochi awe i mañan mainta tambe nos ta start for di 8'or te ku 7:30. Rutlin. Tambe na mesa nos tin señor Rosalina di Kuerpo Polisial Kòrsou, ku tambe lo duna pa na boso un resúmen di kon e dia a bai den kuadro di órden públiko. Señor Rosalina. Danki, señora. Bon tardi, miembronan di prensa. Pa loke ta trata Kuerpo Polisial, nos ta enkargá ku mantenshon di órden públiko i siguridat tantu na e urnanan pero tambe rondó di nan. Mester bisa ku e mainta aki a desaroyá hopi trankil. Nos tin vigilansia tantu na e urnanan pero tambe rondó di nan, manera mi a indiká, ke mente ainda tur kos ta bayendo hopi bon. Danki, señora Rosalina. Mi ke awe den transkurso di awe mèrdia na un urna nos a haña nos konfrontá ku un persona ku ker a saka potrèt den e urna i ker i esei manera regla ta bisa ku no tin mag i el a indiká ku e no ta kontentu ku esei. Pa e motibu ei mi ke duna eventjes un splikashon un ratu di kiko tin mag i kiko no tin mag di sosodé den urna. Reglanan di urna. Esaki ta loke ku nos lei ta preskribí tambe i ta purba nos ta purba tur dia di nobo na enfatisá un tiki mas. Pa mantené e elekshon liber i garantisá sekresia di tur hende i privasidat di e votadó, no ta permití pa bende bo voto ni vota pa un otro persona. No ta permití tampoko pa saka potret den urna, no ta permití pa filma den urna, no ta permití pa kome i òf bebe den urna, no ta permití pa huma i òf usa vape den urna. Esakinan ta reglanan ku ta pará den nos leinan i ta loke ku nos ta purba tur dia di nobo pa splika tur hende i spesialmente e parti di saka potret paso asina bo ta yuda ku bo no ta hasi visibel e loke ku abo ta vota. Sekresia di nos voto ta un balor sagrado. Anto p'esei mi ta keda informá i keda pidi tur hende, por fabor laga nos tene kuenta ku esaki pasobra no ta kombiní yun hende ku tur hende sa kiko bo a vota pasobra asina bo ta mi mi bo ta hasi eigenlijk e derechi ku abo tin di vota den sekreto bo ta hasi el aksesibel pa tur hende anto despues esei no ta kombiní nos yun. Mes momentu mi ta hasi uso di esaki ku ta bisa e urnanan rònt Kòrsou ku nos por hasi uso di nos derechi pa por duna sosten entre awe i mañan. Nos tin Kolegio San Jose na Barber, Kolegio Annie Coenraad na Tera Korá, Goilo School na Julianadorp, Sentro di Bario Santa Maria na Santa Maria, Sint Antonius College School na Santa Maria, Kolegio Santa Famia na Otrabanda, Glorieux College na Brievengat, Schotborgschool na Koraalspecht, Kolegio Iris Breuning na Bonam, Maristella VSBO na Montaña i SDKK. Bo por vota Pa bo por vota, bo mester di bo identifikashon bálido, rijbewijs, pasport òf sédula. Tambe, mi ke para ketu un ratu na votonan di balides. Kiko ta un voto bálido i kiko no ta un voto bálido? Voto bálido ta yena e rònchi ku e pòtlout kòrá, nada mas i nada ménos. Esei ta loke ku bo tin ku hasi pa asina bo tin sigur ku e voto ta bálido. Votonan inbálido ta loke ku nos lei, artíkulo 80 ta bisa, e papel di vota ku no tin niun rònchi yená ku e pòtlout kòrá. Pues e voto blanku ta un voto inbálido. E papel di vota ku tin mas ku un rònchi yená, ke men si bo a yena dos rònchi, e ta hasi el e inbálido, òf tres, òf kuater, òf tur, e ta hasi e inbálido. Si bo a yena e papel di vota ku algu otro ku no ta e pòtlout kòrá, ta hasi el e inbálido. Si bo skibi algu òf tin un indikashon di ken a vota, esei ta hasi e voto, e biyete inbálido. Pues, nos ta ripití kiko ta votonan bálido i kiko no ta votonan inbálido. Pa hopi aña nos tin e kustumber den nos den nos manera di papia ku nos ta papia di e dianan di sostenementu di lista komo firmamentu di lista. Por fabor, bo bai firma lista ta lo kai den e kategoria di e papel di vota ku tin algu skibí òf ku ta duna indikashon di ken a vota i esei ta hasi e voto inbálido. Por fabor, laga nos no sigui papia mas over di firmamentu di lista, pero laga nos hasi uso bon di nos derechi i yena e rònchi kòrá ku e pòtlood ku bo ta haña. Tambe ta importante pa nos sa un ratu kon ta vota òf kiko ta pasa den e urna. Loke ku ta pasa ta duna e presidente di urna e identifikashon bálido ku bo tin, esta sédula, rijbewijs òf pasport ku no a kaduká. Si el a kaduká, bo tin chèns di awe i mañan ku bo por yega Kranshi te mitar di ocho pa bo por saka un sédula nobo. Riba e papel di vota ku bo haña tin nòmber di e partidonan ku bo por vota riba dje. Wak bon promé ku bo vota. Ku e pòtlout kòrá yena e ròntji dilanti dilanti nòmber di e partido ku bo ke vota. Awor aki, durante di e dianan di sostenimentu di lista, nos ta nos ta sostené un lista, nos no ta sostené un kandidato. E lista e partido ku ta den kontienda awor aki ku no tin un asiento, esei ta loke ku nos ta nos ta nos ta bai vota p'e. Anto bo por vota pa un partido so, si no atrobe e ta bira inbálido. Si bo yena algu robes òf a hasi un fayo, sera e papel i duna esaki na e presidente di urna i pidi pa un otro pa asina bo por vota. Esaki por solamente un biaha. No por keda bai bin bai bin bisa ma keda hasi fout esei no ta posibel. Un biaha so esei por sosode. I ora bo ta kla di vota dobla e papel di vota i bo deposit'é den e buzon. Esei ta tur nos reglanan i kon ta pasa of kiko ta pasa den e urna pa asina bo por depositá bo voto korektamente. Ku esaki. Mi ta purba na splika un ratu pa tur hende ta konsiente di kiko por i kiko no por, kiko ta bálido, kiko no ta bálido i kiko ta yuda tene nos elekshon sekreto i kiko no ta yuda nos tene nos elekshon sekreto. Pues, den kuadro di loke ku a pasa na un urna kaminda un persona kier a saka potret den urna i mustra un ratu kiko e por a vota, esaki no ta posibel i esaki ta kastigabel tambe. Pues ta importante ku nos tur ta keda tene nos mes na e reglanan pa yuda den kuadro di sekresia i libertat di nos derechi di vota. Ku esaki ami ke terminá un ratu i duna palabra na miembronan di prensa ku ta presente si bosan tin pregunta pa nos por atendé ku esaki na e momento aki. Ku ken mi ken mi por duna palabra? Señor Giasi Sulvaran. Sí, bon tardi, bon tardi. Un pregunta mi tin eigenlijk. Ayera e partidonan ku ta bai partisipá awe a bisa ku nan ta lamentá ku tin diferente evento sosial. Anto nan a aserká Konseho Supremo Elektoral pero nan no a haña un kontesta satisfaktorio. Mi ta kere dor ku bosnan no por otorgá anto ninga un pèrmit. Pero mi ke sa mas spesifik eigenlijk kiko e kontesta ei tabata. E kontesta ku Konseho Supremo Elektoral a informá ta ku Konseho Supremo Elektoral no por hasi nada den e kuadro ku loke ku nan nan a kuminsá na korigí. Di partidonan nos no a haña niun petishon pa eigenlijk hasi nada. Nos a haña un karta ku ta dirigí di un partido ku ta bisa tin un tal situashon anto kiko anto ku ta pidi Konseho Supremo Elektoral pa papia ku gobièrnu pa informá gobièrnu ku e loke ku gobièrnu ke hasi den partido di òf den den nòmber di MFK ku loke ku nan ta hasi no ta posibel. Esei ta e pregunta ku a yega na Konseho Supremo Elektoral. A base di esei Konseho Supremo Elektoral a kontestá ku e loke ku e hendenan ta pidiendo no ta un kos ku ta kai bou di Konseho Supremo Elektoral. Konseho Supremo Elektoral no tin yun klase di outoridat pa stòp òf aseptá òf duna pèrmit pa yun aktividat ku tin di aber ku nada di niun partido polítiko. Esei ta pa salvaguardiá e integridat i e transparensia di henter e proseso aki. Fuera di esei, e kos di mas importante ku Konseho Supremo Elektoral a kontestá ta ku fechanan di elekshon no ta determiná aworakí un siman promé ku sostenimentu di lista. Fechanan di elekshon ta determiná for di aña pasá yanüari 2024, kaminda a determiná tur loke ku tin di aber ku elekshon. Ki dia ta fecha di sostenimentu di lista, ki dia ta fecha di elekshon, ki dia ta fecha di entrega di lista. Tur e reunionnan públiko, tur eseinan a determiná for di aña pasá yanüari. Pues di niun manera so Konseho Supremo Elektoral no tin bista di kiko tur por sosodé den kuadro di e dianan ku ta bin i òf pa por indiká na kualke partido i òf organisashon ku kiko por i kiko no por hasi. Esei ta loke ku Konseho Supremo Elektoral a kontestá na e partido ku a hasi e pregunta. Un pregunta ahorita tambe pa señor Maurice Rosalina di KPC. Bosnan tambe mi ta gaar vanuit a haña e petishonnan, e eventonan. Bosnan tampoko no a alertá na e organisadónan ku hey tin elekshon e koe por bin trese un tiki desgusto bou di pueblo? Bon, pa loke ta trata e petishonnan ku nos ta haña pa evento mester bisa ku nan ta pasa e kriterianan normal i na momento ku kualkier persona ku hasi e petishon ei ta kumpli ku tur e kondishonnan mará na e pèrmit ku e ta apliká p'e, e ora ei nos ta duna konseho positivo i e pèrmit ta wòrdu otrogá. Naturalmente un situashon asina e ta trese mas preshon riba nos di kuerpo polisial pa motibu ku banda di elekshon Nos tin ku tene kuenta tambe ku otro aktividatnan ta tuma lugá riba henter e isla. Pero ya nos t'ei, nos por garantisá órden públiko, anto nos ta spera ku e dia djawe kana sin ningun insidente. Un tiki adishonal riba loke ku mi kolega ta riba dje, pero tòg un tiki diferente. Adishonal òf komparativamente ku E elekshon anterior, boso a nota awor aki si tin mas òf ménos partisipashon te awor aki? Pa ku nos a mira ku e kantidat di asistensia ku tin na urna kompará ku 2021 ta hopi mas, ta hopi ménos kompará ku 2021. Loke ku ta importante pa mi bisa ta ku 2021 bo tabata tin 14 urna, 2021 bo tabata tin 16 partido i tur eseinan tin influensia riba e totalidat. Loke ku tambe mi ta bisa si ta ku sostenimentu di lista ta konsistí di 2 dia. Awe, djasabra, 1 di febrüari, di 8 or pa 8 or i mañan djadumingu, djadumingu di 8 or pa 8 or. Dus bo tin di tur 2 dia bo tin 12 ora pa bo por depositá bo voto si bo ta hasi o si bo ke hasi esei. Kompará ku elekshon, ku dia di elekshon bo no ta haña un oproepkaart ku ta bisa ku bo tin ku òf bo tin ku, yu no tin ku bai vota pero ku bo ta invitá pa bai vota. Pues esei ta kosnan ku sí mi ta kere ku tin ku keda importante i ku nos tin ku keda mira e e responsabilidat di kada un den henter e totalidat aki sí. Danki. Mas pregunta, señora Meijer? Señora Lucemar, ora nan ta sera 8 or, anto e siguiente briefing ku bosan tin ta 8 or tambe ta logra tòg pa den e momento ei bosan tin e resultado final? Si ke nos ta hasi nos siguiente briefing mas o menos kuarto pasai ocho, ya asina nos por haña kon tur urna a sera. Dus esei ta importante pa nos, mesun kos ku parti meinta ku nos por duna un tiki informashon kon e urnanan a habri, pa parti atardi, anochi tambe nos ta sera, dus p'esei e e briefing di ocho or ta algu mas, kuarto pasai ocho mas o menos, pa asina nos por haña un tiki bista kon tur urna a sera. Mi ta ripití, awe urna ta sera i e e e elekshon ta wòrdu di skòrs. Anto mañan mainta e elekshon ta sigui, anto mañan anochi despues di ocho or, e ora ei nos ta bai kuminsá pa habri tur e buzonnan i e ora ei pa por konta e votonan pa asina nos por haña e resultado mañan anochi. Meneer Angelica. Danki. Mi pregunta, un ratu pasá señora a menshoná ku no por saka potrèt ni filma na lugá di urna, den e urna. Mi pregunta ta kon ta bai kontrolá si un hende ta saka potrèt òf filma si ta e so ta den e kaha di filmamentu, di vota? Sí. Si ta e so ta, si ta e so ta den e e espasio ku e por vota, niun hende no por kontrolá esei. Pero mi pregunta ta, ki benefisio bo tin pa bo por saka un potrèt i bai mustra e ora ei unda e sekresia di nos voto ta? Esei ta e pregunta. Dus bo ta hasi un pregunta pero mi ta hasi un pregunta bèk. Ke men si tur hende disidí ku nan ta saka potrèt di loke ku nan a vota, anto e ora ei nos no tin sekresia mas den nos votashon. Anto esei mi sa sigur si ta bale la pena si òf nò. Pero importante ta ku nos sa i nos ta komprondé kiko ta nifiká un voto sekreto i ku nos tin e derecho di por hasi esei. Anto esei ta na kada un di nos di asumí nos propio responsabilidat. Mi mi ta komprondé loke señor a bisa. Simplemente dor ku ta un regla, hende mester mantené nan mes na regla. Anto yori bo tin bo mester por tin kontrol òf sanshon tambe riba un un punto kaminda ta prohibí, lei ta prohibí e hende pa e saka potrèt i i filma. Ta p'esei e pregunta. Lei ta prohibí esei, ta p'esei mes nos ta mustra esei tambe den e lokenan ku por i no por sosodé den urna. Esun ta nos ta inventá ku nos ta bisa no tin gana di hasi esei, ta loke lei ta preskribí. Anto esei loke ku si mi ta bisa ta ku pa motibu di sekresia mes nos no tin kamara den urna i òf kiko ku ta ku ta mira wak kiko un hende ta hasi tras di e hòki ei. Ke men nos no por kontrolá tur detaye, pero si nos ta asumí ku tur hende tin nan propio responsabilidat i ta bisa nan mes ku no ta bale la pena pa mi bai kana mustra tur hende kiko m'a vota i saka un potrèt di loke ku m'a vota. Eri mester konta riba e sentido síviko di e votadó. Sobra un ta pa Conseho Supremo Electoral e ta vota, e ta vota pa su mes. Si nos tur dicidi cu nos no ta, nos ta tira awa, mi sa ta con e dicho ey ta, pero si nos tur dicidi cu nos no ta tene nos mes na esey, anto nos ta laga bay, anto aki rato nos tin cu puntra nos mes si realmente con, con, con bon funda nos democracia ta, pasobra nos mes ta haciele hopi debil. Tin menshon di kalke al kosnan kisas ku no a bai bon awe na e diferente urnanan, komportashon etc. No, Aparte ke di loke ku señora a indiká kaba. No, den kuadro p'esei mes Kuerpo Polisial tambe ta sinta huntu ku nos na mesa ku por duna tambe un bista di kon a bai ku henter esei den kuadro di orden públiko. Anto p'esei nos bisa ku un úniko kos ku tabata tin durante di e dia aki ku ta bale la pena pa nos informá i pa tur hende ta na altura di dje ta e suseso over di sakamentu di potrèt ku ta algu ku no tin mag, pero fuera di esei tur otro kos e dia ta kanando hopi bon, anto nos komportashon ta hopi bon tambe. Danki. Di nada. Sarbay. Si, Montari. Interesante, pero e sacamento di potret ei ta strafbaar? Si ora su dinamico keda aresta pa esaki? Bon, pa loke ta trata e parti aki mi bisa primeramente ta e voorzitter, e presidente di e urna tin e autoridad maximo den e urna ei y na momento cu esaki haña resistencia Nos ta na e urna i el e por pidi yudansa polisial i na e momento ku nos ta konstatá ku ta un echo kastigabel i na momento ku ta duna òrdu den e urna ku ta e persona indiká pa duna òrdu den e kaso aki e voorzitter, anto e ora ei nos lo por aktua. Oké. Señor Losibar, e kua bai ke e parti operashonal? Nos a mira digital, e sostenimiento di lista aki kon el a kana. E parti di internet con e parti operacional a caba? E ta algo idea si cu nos. Si, e dia ta canando hopi bon. Den cuadro di tur e preparacionnan cu nos ta nos a haci, nos a mira fruta di esey tambe. Nos ta mira na e sistema cu ta usa casi pa hopi aña caba den cuadro di sostenimento di lista pa cu na e urnanan, pasobra na e urna manera mi a bisa awor ey, Na bo no ta haña un karchi di vota pa bo bai, pero si bo tin ku identifiká bo mes i si nos ta kontrolá ku bo a bini un bia so. Dia di elekshon, 21 di mart, ora bo haña bo karchi di vota, bo ta entregá esei anto ta indiká na un urna ku bo por bai. Bo por bai na mas urna, pero dianan di sostenimentu di lista esei ta liber. Bo por bai na un di e 11 urnanan ku tin rònt Kòrsou i e detenidonan ku ta na nos den nos prizòn Por hasi esei i nan ku ta bira e total di 12 urna. Pero pa bo sa sigur ku un hende a bai na un urna so, anto yora e sistema ta duna un indikashon ku e hende aki a bai vota kaba, anto e ta indiká tambe ku e hende a bai òf na e ta indiká tambe na kua urna e hende a bai vota kaba, anto asina e ta blòkia e persona ke men ku e persona no por bai na un di dos urna òf un di tres urna pa bai purba na hasi esei. Pues e sistema ei ta ku ta funshoná optimal, anto ta hopi aña nos ta hasiendo uso di dje kaba. Anto fuera di esei nos tin nos miembronan di urna ta trahando for di meinta trempan, anto esei ku tur plaser nan ta sigui te ocho or djanochi tambe. E sistema digital aki ke ta atraé bosnan pa kisas kuminsá vota digital aya na binidero ki pensamentu sin papel? Esei mi no sa, esei ta solamente un sistema pa bo controla e ke men ta vota, bo ta vota digital, ta controla bo ta controla si e persona cu a bin ta un votador. Dus esei ta unico cos cu bo ta haci. Pero loke cu semper ta, loke cu nos leynan ta, nos leynan ta duna espacio pa vota cu machine. Nos a yega di vota ku mashin den pasado kaba, anto pero ainda esei nos ta bek na potlood ku papel, anto te ainda nos ta hasiendo esei komo tal. Señor Angelica. Mi tin un pregunta mas. Dikon no ta hasi uso di e sistema ku bo por bisa e partido fo'i djawe si el a yega kaba si òf no? Aparentemente na Aruba nan ta usa e sistema ei. Esei por ta ta sosodé na Aruba, pero na Kòrsou den nos leinan esei no ta e kaso i esei ta pone ku nos no por hasi nada ku esei. Anto manera mi a bisa atrobe, e elekshon e dia e elekshon di sostenimentu di lista ta ta un elekshon ku ta wòrdu di skòrs. Ke men por skòrs si tin algu ku ta sosodé e por skòrs. Dia 21 di mart tambe si tin algu ku ta sosodé e por skòrs anto e ta sigui despues. Anto esei ta mesun kos e elekshon aki. E ta skors awenochi, e ta sigui mañan, pero bo no ta bai habri e e e buzon pa bo kuminsá konta awe, anto kaba pa bo sigui mañan si no ta un otro elekshon. Dor ku e ta skors, bo ta seya e e buzon kompletamente, anto ora ku bo kaba ku e elekshon, ku ta mañan anochi, e ora ei numa bo ta bai kuminsá ku e proseso di konta voto. Ok. Tin un diskushon den komunidat, pasobra nos ta ripará kada bia di nobo e pregunta e ta bole bin bèk. Kiko e kantidat di voto ta ku De, e partido mester haña den pre-elekshon. 848 òf 849. Nos tin entendí ku ta 848. E pregunta ei ta bin ke tu bai, sa dikon? E ta 848, e ta basá riba 1% di e voto bálidonan ku tabata tin na e elekshon anterior. Elekshon anterior bo ta tin 848 òf 84.846. Si mi tin 846, mi ta naar beneden afgerond, dus dat is dat is ora nos bai ora nos ta na 848 i no 849. Ke men si bo haña 848 voto, e ora ei bo ta sigui den e proseso di 21 di mart. Si bo haña 849 voto, bo ta sigui pa pasobra e ta riba 848. Pero si bo haña 847, e ora ei sí, un voto ménos, esei ta bisa ku bo no por pasa e siguiente tanda pa 21 di mart. Pues e kantidat mínimo ta 848. 848. Danki. Ash. Tin mas pregunta? Si no tin mas pregunta pa awor aki, e ora ei nos ta bin bèk saka bosnan awenochi mas o ménos kuart pa ocho, kaminda nos ta duna un relato atrobe di kon ta bayendo i kiko tur ta pasando riba nos dia di sostenimentu di lista, i un petishon ta bai pa un i tur ku ke sigui sostené un partido pa hasi esaki te 8 or di anochi i òf mañan meinta di 8 or pa 8 or. Felis tardi.